Bonjour à tous et bienvenue sur cette nouvelle vidéo, donc la dernière où on va relâcher le petit oiseau. Là c'est l'heure je pense parce qu'on commence à entendre des vols. Avec la chaleur les oiseaux ne sortent plus. Donc là à la tombée du soir la fraîcheur revient un petit peu et donc on entend pas mal de vols à l'extérieur. Donc c'est le moment de faire un essai en espérant qu'ils puissent regagner un groupe. Alors je les nourris pendant un petit moment encore, environ une dizaine de jours au total. Oui, il bouge tout le temps. J'ai fini par apprendre à imiter son bruit. Il finira par vraiment apprécier sa petite boîte et même y retourner de lui-même. Il devient de plus en plus alerte. Il commence à refuser un peu la nourriture et ne reste pas en place. C'est le signe qu'il va bientôt vouloir partir. Un petit essai de vol plutôt concluant. Et de jour en jour arrive le grand jour. Un dernier nourrissage et il pourra rejoindre les siens. Je ne vais pas tout lui donner, je crois.